BJP mass joining program kedengpon. Lakha nerkep Hamren constituency along mass joining program kedopon. Nijang Karbi Anglong arlo Hamren constituency keparlo Dongkamukam rongsopi along EM Mongol Sing Timung pen mei chariponsi pini mei ingniponlo. Lapen pini mei along kachetongdun lake BJP Hamren Mandal Committee President Biren Tisso, WKADC President Radip Ronghang, VDC Chairman Sarman Phangcho lapen ari sangho atum chetongdun. Bangso amei along Congress, APHLC, ASDC along pen che-osi puthot BJP rat chari asong along chepa-okdun. Bangso along kadokave pen bang 57 arat atum chepa-okdun rinti. Nanglitum pini nangchepa-okdun arat atum thangnat ta mathatap nangne. Non kevangji 2022 Jangmi achiklo MAC kelikpon ahut ke-ongdung pen jongsi nangpahaipon pulo tangte ansosesi kachingthur asai mo sitame longponbomlang. Mei along EM Mongol Sing Timung pen rat athengno lamjaipon ke Dera arlok tovar longpo. BJP asorkar kevang pen tovar haihui sitame kedam kevang sitame joike jovan pen cheleng longlo. Karbi Anglong along ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alangli nangkachiripon kemesen ajok penang an kachingthur asai mo sitame longponbomlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan chinghonvek nangji puta mei along chethan chimunpon. Dongkamukam pen Dikanta Terang, Karbi Daily News. Lo, je nanglitum, non laso avar sai, non Bharat sorkar lo ba Assam sorkar lo, BJP sorkar lo, itum aphan nangkelang, nangkanghon, nangkeminso ahut, nanglitum ta puthot ako jakong horang nangpidun pen ansose itum kepaklar nangji, kepaklem nangji aphan alanglitum, nanglitum kadokave nangkelangdunlo, ansose itum klemdun. Nanglitum athana selo choto atovar. Prai tovar hendalo mati di. Non gala paver block borailo mati. Laso dak chet so na. Hala dak 10 kuti a-scheme pen nang hadak stadium borailo di. Aphrang 10 kuti kali, 10 poisa ta kelong so Congress lo mati. Ta non bang la para scheme nangpilo. Lang ta kali lang. Me punoi, lang punoi, jat punoi. Non a-scheme ke vangpila. Lahai sita si, lahai abangke ilitum election juten pulote, action film hu pulote, non Rongkerset, prai Rongkerset ta itum seranglo. Itum apir ta, di, non nanglitum arong hatame, next ke nang bonai pilo ko. Lasi nangsi pulote, je, ilitum non abangke par-etlo.